El bosque de los dulces encantados. En el corazón del bosque de las maravillas, donde los árboles parlantes contaban historias y las flores bailaban al compás del viento, vivía una pequeña hada llamada Dulcinea. Dulcinea tenía una misión muy especial: cuidar del bosque de los dulces encantados. Este bosque mágico estaba lleno de golosinas deliciosas, árboles de chicle, arroyos de miel y flores de malvavisco. Pero un día, una nube oscura de tristeza se cernió sobre el bosque. Las golosinas empezaron a perder su dulzura, y los habitantes del bosque se volvieron melancólicos. Dulcinea, con sus alas resplandecientes, decidió descubrir la causa de la tristeza. Siguió el rastro de la nube oscura hasta encontrar a un pequeño duende llamado Tristón. Resulta que Tristón había perdido su risa y, sin ella, las golosinas perdían su sabor encantado. Con determinación, Dulcinea se propuso ayudar a Tristón a recuperar su risa. Juntos, exploraron el bosque de los dulces encantados, enfrentando desafíos y resolviendo acertijos divertidos. A lo largo de su aventura, Tristón redescubrió la alegría de reír, y el bosque de los dulces encantados volvió a ser un lugar de felicidad y deliciosos sabores. Desde aquel día, Dulcinea y Tristón se convirtieron en los guardianes de la risa en el bosque de los dulces encantados, recordándoles a todos que la alegría y la risa eran los ingredientes más mágicos para la felicidad.